Tomek Manikowski jest maratończykiem. Od kilku lat poprzez sport walczy ze swoją największą słabością, którą jest choroba alkoholowa. Trzeźwy od 8 lat wie, jak ważne jest mieć w życiu cel. Sam znalazł swoją drogę do trzeźwości, a teraz radość daje mu pomaganie innym, najczęściej dzieciom. W zeszłym roku w biegu mimo wszystko przebiegł 1000 km w 21 dni, wspierając tym samym Fundację Anny Dymnej. Ale to nie pierwszy i nie ostatni bieg Tomka, który bierze udział w imprezach organizowanych nie tylko w Irlandii, ale również i w Polsce. O najbliższych planach z Tomkiem Manikowskim rozmawia Iwona Mazurek. Tomku, w zeszłym roku miałeś za sobą kilka maratonów, kilka różnego rodzaju imprez, w których bardzo pomogłeś lokalnej społeczności. Podsumujmy pokrótce ten rok. To zaczęło się od biegu do Dublina z Ballinrobe, potem był bieg do Galway dla dzieciaków z Domu Dziecka w Ścinawie. Potem był wspaniały, zresztą muszę powiedzieć, to jest, będę go wspominał do końca życia, jeszcze dłużej. Bieg naokoło Irlandii, to był wspaniały pomysł, jak się okazało, przyciągnęło ludzi, przyciągnęło takie pozytywne myślenie, gdzieś to za mną idzie dalej. Potem zakończyliśmy rok w sumie biegiem dla Mateuszka, który biegliśmy przez 10 godzin bez przerwy sztafetą. Zaawansowani biegowo ludzie, niezaawansowani, to było najwspanialsze, że z marszu pobiegli nawet po 15 km. To było niesamowite. Zebraliśmy dużo pieniędzy, prawie 3000 euro przez 10 godzin. To był sobie wielki sukces. Ludzie się wciągają i ten rok mogę zaliczyć takich bardzo, bardzo pozytywnych. Te biegi dały ludziom takie poczucie wartości. Odświeżają gdzieś te swoje wspomnienia, gdzieś dochodzą do jakiegoś wieku młodzieńczego i znowu to się przeradza w pasję, w taki styl życia i tych ludzi mam coraz więcej. Skąd w ogóle inicjatywa tego typu biegów i tego typu działalności? Chcę przez te biegi wyrazić siebie. W sumie tak zacząłem. To był początek wyrażania siebie i wyrażania choroby, na którą choruję. To jest alkoholizm, choroba uzależnienia od alkoholu, ale też pokazanie, że można z tej choroby wyjść z twarzą. Ja o tym mówię, bo nie przestanę o tym mówić, bo jestem winny to innym ludziom i nie chcę być przykładem, bo to nie o to chodzi, że mam swoje wady i zalety, ale styl, taki, który ja prowadzę, wciąga ludzi i oni zmieniają swoje życie. Jeżeli to działa, no to ja będę chciał to robić naprawdę do końca swoich tam sił. I będziesz oczywiście to robił, bo wiemy, że masz kilka planów na najbliższe miesiące, w tym również twoje biegi w Polsce. Tak, fajny bieg jest, bo jak już wspominałem, tamtym roku biegam też dla Fundacji Ani Dymnej z Krakowa, Fundacji Mimo Wszystko, która zmobilizowała mnie, uwierzyła. To właśnie zaczęło się od tego, że ktoś we mnie uwierzył. To było niesamowite. Człowieka, który był spisany na straty, nagle ktoś wierzy, taka sławna kobieta. Dało mi to skrzydeł i dalej współpracuję. Bieg to jest Krakowia maraton i będzie nas biegło tak trzech biegaczy, tutaj maratończyków z Irlandii, jedna dziewczyna z Anglii, bo usłyszała o nas też i parę osób z Polski, mój przyjaciel Marek Gieruszyński, który prowadzi właśnie terapię odwykową i jeszcze paru takich moich dobrych znajomych. No to jest rozpoczęcie mojego roku biegowego. Później będzie w maju, jeszcze nie mam do dokładnej daty, ale gdzieś koło 14 maja będzie bieg na 100 km, to będzie sztafeta, to bieg będzie taki promujący trzeźwość, promujący zdrowie, promujący biegi i taki styl życia. To już tam gminy mi sponsorują, zaangażowanie jest duże. Wracam tutaj właśnie z Robertem Borkowskim się dogadaliśmy, że będziemy robić bieg w Galway. Galway też jest dla mnie wspaniałym miastem w ogóle, bo byłem bardzo ładnie przyjęty, jak biegłem dookoła Irlandii, bardzo byłem przyjęty fajnie, jak biegłem dla dzieciaków. Tu pomógł mi ksiądz właśnie też z Galway i chcemy zrobić, nie wiem jeszcze czy to będzie naokoło Galway, czy to będzie gdzieś tam, ale taki duży bieg chcemy zrobić i jakiś tam cel znajdziemy na pewno. Czyli celu jeszcze nie ma, ale już inicjatywa się pojawiła i oczywiście chęci. No oczywiście, że tak. Ja tylko muszę mieć ludzi, bo apeluję do ludzi, którzy gdzieś tam zaczynają biegać, żeby się przyłączyli, bo w grupie się biega lepiej. Ja już nie chcę sam biegać. Biegłem sam dookoła Irlandii. To był piękny bieg, to było wspaniałe, ale nie chcę już robić tego sam. W grupie jest lepiej i jeżeli taką grupą pokażemy, no to też jest pokazanie polskości. To jest pokazanie, co jesteśmy warci tak naprawdę. Bo siedzieć przed telewizorem i oglądać sobie filmy, jakieś tam pomysły innych ludzi,
ludzi powielać, to nie ma co. No pokażmy na co nas stać, tak? Tomku, jesteś jednym z kandydatów do tytułu Wybitny Polak, tytułu przyznawanego co roku. Jak się z tym czujesz? Dziwnie, bo nie jestem wielki Polak. No myślę, że mam ten patriotyzm, który mi wszczepili rodzice, dziadkowie i taka jest ta ułańska fantazja we mnie jest. Tęsknię za Polską, aczkolwiek tutaj jest mi bardzo dobrze i chwalę sobie Irlandię od pierwszego dnia i nigdy na złego słowa nie powiem. Czuję się wyróżniony, ale też myślę, że to jest dużo ludzi, którzy na to jakoś zasługują może bardziej. No zależy, że w kategorii sportowej, no to jakoś mogę się z tym pogodzić. Dziękujemy bardzo, życzymy sukcesów, kolejnych udanych biegów i oczywiście niesamowitej konkurencji w konkursie Wybitny Polak.